Hello Mising réngam, appíngém kumrígsudung ngokké ané video sopé. So silo am gatkap gíyé arík, ekdom mane omang kídísém lenlík ekdom mane deri dagbong, ekdom amoni loko loko. Ire ire school lenmo beto. Bík papa gíboyépé school lo, ngok dewi bím, Apu Guti bím, Natarmoni bím. Odokké koné do okoloké ajok duglenkang kogorém mane kesuang ko, mane lambé kesua mabona, lambé gígoné kogak duna, mane bí kangkap duglenkabona. Odokké kosém miro bím lenlík tobong, oké bík papa gírík yapabong, odokké ngo ide. Apin tupula bomsudana mane rati pasot diglom na apin done ma. Ampila mane bomsun gíru bona. Odokké ide sangém tína pamna sang tínan okai donanam bomdo bona. Bye, video dém skip mapé katíl dolang, bye, guys. Tulu arík so pungkan pungkan dobong, odokké ide motor mang arík itung. Mam kaki bidangna buluké. Ekdom mane appun punsa punsa pamdan nai dobong. Tulu odok kakké am gat dobong. Tulu ngoluké pungkan dan dobong. Besi modé manai ide arík sé. Odokké Mathauri bairalé Boruwa arík idak do dekhuaipé. Boruwa arík ido. Olo. Abayang mane adi bidagana, ebar awo isupona moru. Ako ale tote sin besi ida. Arík api, am apinné dumílo aisurak bona. Arík arík inam démpé idonai ké régama. Arík arík isumílo arík apinné dusumílo mapora. Ngoluk ako Mising tani apong ko lagida, apin ko lagida. Nogin apong émtom, por apong émtom, gasum ko lagida, am ké séddík kangkan kangkan nadu. Tablík danna, tabyom tabyom danna kangkan nadu. Ké ide Boru arík ipanam légang kotia paril létung, ngoluké mala konna pariyo tung ayap sale ni mara. Ide. Kotia paritu. Mane ajok kumuliyang gamílo pulisin besi birak bona, besi kotia burabat kom aikuma Boru arík sé. Appíng amé idubo baru kotiang appíng. Odok ide patu pitung patu appun punsarubo. Odokké gípítobong, ide ngoluké amdé. Ngolu mumbura ko galla dubong. Tar mane bulum adi bitagana. Ngo interview attaram na practice mopona ma komang gede sin amoni yarík sém idom gorom, gorom din porirak je. Émpinam légang adi bitobona. Adi birakgom mane dokoram amgo donam dém paye paddi airakbo. Adiko sin over po mamabo. Ji paise etiye hobo émna mésurakbona. Am sé ji kampuk kamre nam baka pe ira. Émdaggom amgo donam dé lenyabona. Ajok dekhuai birobona. De. Odokké so lomna lomna gatpopé. Kokangké jihetu tiffin sipin bonai birung émdom. Deri gamkang ajoko. Émdaggom so ji kam dém moraga order ajok lomgamna momula agíngké sabari se ba agíngké lomna oboye babona. Apin dopo pom nirung, ye bati to bom takai, ajo yar jerkang. Silo mane ngokké Brihospoti ye niramis é. Sok sok niramis ém Brihospoti émna Hombar ém doran comment binang de. Guys, sok irang mursa, mursa aum ko bomsuta odok ire nemu, odok ire omita ngana dali ebong aro niramis aro baji saji mol duto mabo. Jihetu kokang kídém tiffin bonai birung barung lenmorung paborung ako egadora okodung aro mabulum mosurung pasurung émdome time dé gípakda. Odokké aro mi paru dali julem na aro bomna gítak bona suddo popa. Dogen ako lomna lomna gatkupo bona. Iro kangkano dak tika rampana, tika dé mane jip kabo mata dekot. Jiko asa kabo yara kangkano dak. Kangkato kagunam bira gamse. Betul jakko. Bulu gaddung bulukém. Ngolu iro gaddu bona. Ajok dekhuai biru bona nalom sin. Bulu gaddung émna ur bongkur pa jak jukura pa. Jinti abdung, apin dorung nani ngonya. Gasuma am gatto bong sila. Jinti abdung gena. Okké sé dupuriya sé apin dora suru bona. Tappoinga mal niramis ai, odokké silo tappana broiler nani, odokké lasor. Odokké pétula asor. Odokké ajin mírsí. Dopora arík sapin dopora. Tapa oyingé. Ettagé odokké émpin dorubona. Arík sok apin dopokoddok mojare beleg. Indole tobong odokké doro sé tapkang ekdom kébungé dogít domanna dung métubona. Ojanu, odokké ngolu anyé lupo lupo sun gatla dubona. Iye tamnére. Odokké édík am gattobon ngolu anyé dekhuai bipare. Mélo mélo tikak sidém gattobona. Odokké ngosin kam dula gípatoku nani bísin mot gíla tamang. Odokké kono ngore na ngo gatkabona. Odokké ida pusam nani ngoye sil gatto. Odokké dorok dubong. Odokké yampoi gadam naisan suye gadam naisan lupo suna toku mabong sil gadam namangom yampo gatpo bona. Odokké édíko amo lenkan édíko kapai ikan ajo kono sin last dok kala oro kinye po bona aro video dém hek dok kamur kinye bona. Okkomi tan okkomi mane odokké ngolu ige pagena kei bosta kei bosta ngo paton dekhuai biye bona last do. Galet palet gen jongkum jopang gena. Ikle dak pasot daro. Ele kébung are, kébung ké donga bom dana leto. Jikong ar sa ama iyara gai, oke jikong ar sa tap gela rampa kébung donga bom na leto ngara apot kiri re. Oke, lomna gatpo pobong aro. Hello guys. Rokom rokom pé. Mane amdém bulu ikpak genai letobong ekdom mane time pumang mane ire. Amro re odokké ire amdém takkom gen, ire amdém takkom gen letobona. To back camera kori gen dekhuai bipo. Mane time putom arampa bulu mane machine dém mane botan kai ke machine dém gogluk gena mane. Ikpak letobona ngom toka toma abo. Konéram ngo school dugluk panam bika. Ekdom mane time mo jurai la mane pé irak bong de. Kangkutok baru ngolu amsum. Iddíko lenka bona mane jarbat sunam bika kangkutoka nol nora kírídém. Nora kírídé strong na kangkan adon mane jarna jarbat sunam bika. Mane গছ হ'ল গুটি নহ'ল নিচিনা হৈ গ'ল আৰু adam pika bona. Odokké ebe যিমান হৈছে আৰু লক্ষী যেন বস্তু আই যিমান পাইছে এইটোৱে হ'ব আৰু। Okolong nu gasum ko matom paen. Édé gidun adame paro bong airak bona masuru bona ire. Ire kedde gika bona. Odokké last dopé nolum dekhuai pom kangana. Odokké last dop sil dekhuai rubong mane. Iknam dong ngo gubunge sula tomang kokang ké school mulek dom. Atar ame tani ekdom mane sok sok atar ame tani en mane private school luktun dugluk paluk nam mane aram awa appunge kinsoi rakbong sok sok mane omang porai la dunai. Odok idémpé aro ika bona ngo gupula toma. Odokké video sém aipé kadang mo like, comment, share, subscribe kori bipé mitpan siyok guys. Odokké appíng ayang lang ngok channel sém. Oke silok video sé dobong mane arík monam dok video aru am gannam dok ka joko video dekhuai to bona. Bye bye guys. Ako next video lok pai ko appíngém.